Asei hei tei ni meic guayna le twna mi tuang episode khou chamchu chamlou khang kasiamhloumei hei aniu tuang district kanei, Tamenglong kanei Noney district khou wildlife khatni protected forest, community forest, biodiversity conservation hei tuang lam hei meic guayna issue daihmei khat swna sw bammei zaeng khou ruina atuang opinion ni katina tiilou ni e. Aniu history zauc pui ganv khou Europe mei nunc guay ruina kabam kandih kabam baih baih khou ruan tat pui ganv khou, lai khang kiu North America kummei, South America kummei khou hei 30,000 years back aniu lwnluimei indigenous mei nunc hei lungc bam khwan e. Mi ganv khou tei Europe mei nunc guay hei ruan gut the, ruan gut pui ganv khou kaniw ruina indigenous mei nunc lungc bammei ta tei ariu the, ariuna sw gut pui ganv khou hei European mei nunc tuang mindset hei colony kasiamh lana lungc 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 gut la twna lungc bam reymei indigenous mei nunc ta tei displace ti sw la twna kaniw thu profit making, aruina syan hei gay gayna syan taanv khang lungc gay khang twmei tei kaniw tuang mindset tei naina karam gut the Europe mei nunc guay ha. Kum pui ganv khou indigenous mei nunc tuang rights mpeyna swmaan kei kamei, aruina displace sw kamei, even swluai sw tianmei nganv pat kamei hei 300, 400, 500 years back khou ruina guang kanmei pary di the. Kumna taloupui bam kathuicna khou indigenous mei nunc lungc bam reymei hei taw hei Malaysia khou thay mak khe, taw East Asia khou, South Asia khou thay mak khe, South America, Mexico khou, USA khou, Canada khou thay mak khe. Hei guay hei zauc pui ganv khou very similar situation. Kumna aniu bam khou ni taw zauc pui ganv khou hei North East hei indigenous mei nunc, tribal mei nunc lungcpui bam the. Mi kumna lungc bammei bam khou hei syandai sinmei nunc guay, policy kasiamhmei nunc guay, kaniw ruina aniu ti hei uncivilized, daic thau makmei tribal mei zat e twna kaniw rui aniu tu phenglou e. Same thing, Europe mei ruina North America khou, Canada khou gut pui ganv khou indigenous mei nunc ta uncivilized community twna kaniw US khou tian kaniw ruina alay ganv, alay ganv, alay ganv la twna kaniw ruina occupy swna desert thu kummei kaniw ta thuilouna sw khou tu ruina kaniw hei mpeyna tangkhay bu kaniw tuang population thei kamei si nai tuang the. Same thing happening in North East khou ruina Manipur khou tian. Asei Tamenglong le Noney district khou pat bammei ni hei the. Taw hei across the globe aniu zauc pui ganv khou indigenous mei bam bammei tun First Nation, Aborigine, Native people, Indians, tribal mei bam bammei tun tei across the globe forest nai puni. Kumla twna kaniw tuang relationship hei nature and forest hei very close di indigenous mei nunc guay hei. Kummei chu tiki kandih dai thu rui guangmei nunc guay hei kaniw tuang mindset hei syandai sin khang twmei ha kaniw tuang mindset the. Aniu tribal mei cham khou ni aniu cham khou thow kummei ruina syandai sin khang karam thaumei hei mi nunc tuang mindset guloumei hei aniu khou ni kasaek thu mak tu ram the. Kummei ganv khou aniu pupouc ganv khou ruina ngow le twna relation naina aniu lungc guang bammei hei kaisam sw khang, pureng khang, khou ruina tuzangmei tuang khang, dui khang, ramlam kapumna ngow khou hei aniu depend swna lungc guangmei zati e aniu hei. Kumna aniu hei natural resource khou lungc, depend swna lungcmei zat the. Japanmei kum, Europemei kum, Chinamei kum aniu tuang human development hei aniu mpeyna ga di he. Aniu tuang skill, aniu tuang idea khou ruina ramh khat kasiamh pa ngamna ringh khang twmei hei aniu tu mpeyna kung di he. Kummei ti tu forest khou naimei tei dunna tu ramh, thun keyna dawna tu ramh, tu twna mei zar ha. Aniu mpeyna kaw bam tuang di taw hei ganriak dui zuanna tu tu bam tuang de aniu ha. Kummei ganv khou asei hei wildlife kum bammei, forest, protected forest bammei, Biodiversity Conservation Act tw bammei, Community Forest tw bammei guay hei government tuang act the. Government tuang act twmei kaba thu once nang government khang mi tuang act bang khou tei tiilou kan e thei, mi tuang act bang khou tei chalai kei pan the mi tuang area khou tei. Na sei ai detail sa mak sini, Wildlife Act tei pa ti thu kummei tei wildlife khou hei takumhmei thiak sw ni cho twmei tei kaguayna hi tan tik teilou khou tuang the. Biodiversity Act khou, Community Forest Reservation Act khou, Protected Forest Act, act guay tei zauc ri tu. Kum sw khang, kum sw khang, kum sw khang twmei salou ngam khou tuang the. Kumna, i cham chamna sa tei wildlife conservation tw bammei hei khouringh ta makuat khang tw tuang the. Forest protect sw bammei ruina thingmang ta makuat khang tw tuang the. Biodiversity protection ruina, act ruina biodiversity, including plants, animals, or ruina even microorganism, kakit kapumna ta, khou tei conserve sw khang twmei hei Biodiversity Conservation Act the. Mi guay hei maansei ta development tii khang twmei tuang act thu hamh mak ge. Benefit tu maansei khang thu nai puni. Nai nimei ram nai ta, aniu ruina thu access direct sw nuh lang ni tuang. Tau hei wildlife sanctuary hei mpeyna nai India khou. Assam khou Manas twmei bam khou ni khou tei na ni ni kuayna talou zauc tio. Tax kati katina tii lana ruan guangmei guay khang gansek, gari thau lana wildlife zauc khang ram khang twmei tuang income katina thu guang bam puni. Kamei chu tiki thingnuang dunc da nunc tam khe, ga nim tu da nunc tam khe, khou tei guangna pat tu da nunc tam khe aniu. Number one. Number two khou ruina aniu ta tilung da ni tuang hamh mak khe. Lungmei ta samei na wildlife sanctuary khou gu ri thei meic khwan zim pat da ranv ri thu na sa tuang the. Aniu ti hei, maansei ti hei. Kazaeng tu khouringh makuat khang kasiamhlou tuang the wildlife sanctuary ta bammei, wildlife protection ta bammei kaniw thu. Khouringh ta makuat khang thina. Kumna forest protection guay hei ni thingmang ta makuat, thingmang ta protect sw khang the. Asei hei, Supreme Court tuang order teimei guayna how e. Thingmang khat swluaimei, dabaumei ha, maansei khat swluaimei le cham the tu bam tuang the tau, tau zuk khou ha. Kum pi ganv khou, aniu ruina government khang, wildlife khang, forest protection khang tii pat ti mak sini. International pressure, Indiamei tuang pressure khou ruina, meic kandih kapwm tuang pressure rui nuh mana thingbang hei, ga nuh mak rap twmei ganv guang kani di guangmei thu. Kummei cho tiki, tau aniu rui sa bammei hei, mi ganv guang pi ganv khou tei, aniu chinglau ni daw da nuh ma, farm ni ta nuh ma, khou ruina idea le ningting ni meic rammei chaeng tang ma, khou rui industry ni ma, tara pwkhou, aniu zat hei thei nuhmei tuang thu nai. Kummei thi tu tau aniu rui kalung gu sw nimei hei, aniu khou nai bammei ram hei, tingsaeng zaeng aniu rui access sw lana farming sw bam nuh khang, tabui thiak sw khou tu twmei kakhan nimei zuk the. Meic rammei khang ram, wildlife khang forest khang tiipatmei ta chalana. Kum mak ge thei, chinglau ni daw da nuh tu mak khe, farm ni sw da nuh tu mak khe. Thingbang akhat nang rui lingloumei ti syan daw nuh mak guang puni nang tuang farm hamhmei ti the. Hei zaeng kari nang tuang farm kasiamhlou khang nai guangmei zuk ti the tau hei. Kana mei ti kasiamhmei phaan khang aniu, tawmei wildlife khang, biodiversity khang, forest khang tii dulou e the thei, Ruangmei guay thu, aniu tuang livelihood hei miserably affect sw pan the tau. Hei tei number one the. Kaneimei khou ruina, aniu tuang forest, aniu tuang ram hei, aniu rui kakaipouc sw tan tan khang kage nai tuang. Mei ti sw e tu thei, aniu khang community stewardship bang khou tau hei across the globe, government rui swmei ni gay tiki community khou tei empower sw la twna kaniw rui mi tuang ngau, kaniw rui mi tuang biodiversity, kaniw ruina mi tuang guay hei conserve sw kandi o twna, tau hei community stewardship ti hei mei guayna ruina recognize sw guang bam e, including UNESCO. Ai na khanungc tei Benny Bauer twna country pungu charuk ta including India sin bammei Germany meipu le anei khwang khat da guay pri raclou e. Pri racloumei ganv khou tei ai sa e, North East khou tabui zaeng rui government ruina impose sw bam tuang cho sa tiki, aniu mei tei khat sin sw khang hamh mak ge. Community participation, community ownership daic liangmei de aniu khang twna UNESCO mei guay ni sa bammei ci. Aniu ruina sei hei Manipur government khang tiimei kaba thu, aniu kakaipouc sw dat nuh mak khe tu tuang the. Government ruina kumna kakaipouc sw kan de. Once government khang tii patlou tei laa han dat khang twmei za tu, mpeyna kung the. Na mi hei aniu ram guayna sw thanlou mak khou kakhan handle na kakhan sianglou datlou twmei ai kadihlou ni e. Kazaeng thu, Mi planet Earth tw bammei hei thingbang le biodiversity kazauh mak ge tu thei, ringcnuhmei planet hamh e mi tuang planet Earth hei. Kum tipui zaeng rui, taw akhatni guang danmei zuk guay khou hei Mercedes nang thow mak sini, iPhone sin mak sini, Toyota Fortuner thow mak sini, ngaw nai ti nang ringcnuh puni. Kamei ki ngaw mak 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 ge tu thei mi planet Earth hei ringcnuh ni tuang hamh e. Kum tipui zaeng khou ruina, tingkum 100, tingkum 500, tingkum 100 guangmei lungc khou hei ngaw man hei kungkhit, kungkhit, kungkhit ku la twna, ngaw sin bammei ngaw naimei zati ta rui lungc gay liangmei zati sw kham mak de mi tuang planet Earth khou. Kazaeng tuang mi ngaw tei mak rap pui thei mi tuang planet Earth hei khat sini maansei ringcnuhmei tuang planet sw ni tuang hamh mak ge na. Kum tipui zaeng khou ruina, forest ta kakaipouc swna lungc khamlou loumei zati tei ngam naimei, lungc gaymei zati sw puni twmei hei meic guayna khou ai ranvna kadilou ni e. Mi kumhmei ganv guang pw khou aniu tuang forest, aniu tuang ram hei meic rammei rui kakaipouc sw khou tu khang tii patmei twmei hei aniu hei miserable mistake aniu hei sw pung e twmei hei ai tu lung gaymei mpeyna nai the. Kazaeng tu hu khou guang nimei tuang kaman kukmei guay hei aniu khat pu baanc khou silou kan di thu aniu ning sw dan tuang tu ni tuang hamh mak khe. Kumna mi tuang kaman kukmei tei lamei ta sa mana, aniu ngaw access sw mak thau pui ganv khou aniu thu ring tuang ringcnuh tuang mei displace sw puni, displace sw pui ganv khou khit khit khitna aniu zati hei meic rammei rak rak khou tiap malou nuhmei tuang chance mpeyna nai e. Kumna aniu lungc bammei kandih tu kakiakna di, mei Indiamei khou sai tu thei, meic rammei kandih le sai tu thei, Tamenglong le Noney district sam hei kakiakna de. Nimei kiakna khou tei taw nai bammei forest khang propose sw bammei guay hei more than 5000 square kilometer di thi, Noney le Tamenglong district thu, compare with other districts in Manipur, aniu khou tei maximum nai bammei hei. Mi kummei hei kaluan khat khou sai tei aniu hei sanchimei the. Meic guayna ganv khat rui samei, ganv khat rui samei ta hamh makmei system thinking tuang lens khou rui kakhatlouna meic guayna, hei rui sai, hei tei rui hei sai, hei rui na hei sai twna khat khat ta aniu blame swna lagei la lung bammei hamh makmei. Bolero hei Mahindra kai rui kasiamh patmei hei brake khamei ti gari ni khang, gari tei ding khang tu tuang the, brake tei ni tha. Mi kum rau ramna Ravguangc rui mi kandih kasiamhloumei ha katuang system nai. Lana talou e tu thei society tei mi tuang consequence tei kum phang bam hang di the. Mei tei ganv khatna si deny sw nuh tuang khe, asei decision laa laalou e the. Mi kumna atuang episode khat khou ai salou khou tuang e, indigenous mei nunc hei mi kumna decision laa lan rap, laa lan rap tina chi. Kazaeng thu aniu hei katitna ramh thay pammei tu bam hei tu lana na di aniu thu. Asei di hei na sinsa nuh di. Aniu hei rikupui sin mei tuang khang krau tuangloumei nunc di. Meic baanv nam khou reiku han hanna lungctowmei nunc di. Nap tu khang mai twna ruh chaumei tei aniu galaumei sin chau tow bammei nunc di hei aniu ha. Thingkari tuangmei nunc di. Aniu ha, happen ni phou ngam khou rui na meic nu sin lou lana sw bammei za di hei. Chapal tuang thaymei asanmei hei aniu hei. Meic kumhmei tuang pi tu rui kakhan timei thu. La decision laa lan rap rap khang sw na. Asei na syan how tu timei thu aniu hei syan hei laa khang laa khang agam agan. Khou ha makmei chaeng khou rui laa khang laa khang sw khou rui na. Kandih tei hei sw kasi ngamlou nimei tuang. Meic lung gaymei kadanmei thu charynmei tuang nai the. Rav kalummei le kazauhna. Aniu zati khang, aniu meic guayna khang kalummei le kazauhna. Chumhmei lat, chumhmei decision, future khang aniu kaphian ngam khang. Na indigenous mei nunc rui sa bammei lat tei. Aniu tuang ramh, aniu tuang ngau hei. Aniu towna nunc puanc pat makmei nunc tuang sw bam tuang de. Aniu decision laa laalou e thei kaniw pat dat pi nai, aniu ta regret sw puni, kaniw lung hamh mak puni twmei tei ningtowmei le kazauhna. Aniu meic guayna chamchu cham dat datna bam kho twmei tei. Karialouna luaimei sw kan the, thuanc ku the.